Manipur Popular Sorkar semkhangai ning chitheihaira da BJP MLA bingna kachihān phongshokhaira. Rajbari Building pheida kahaili makhamayā phongshokhaira. Semkaluishit khavai kasāna da Manipur Sorkarna hānghaira. IPS officer Ningshem Vashumli Deputy Inspector General of Police ngapham kāmihaira. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV wui pao Ringyaophi Mahak Ningshen ina phāmidalei. Paobing maisaina nganāngarumsa. Manipurli Popular Sorkar masāngla semkhangai ning chitheihaira da BJP MLA bingna hānghaira. Manipur BJP MLA kaikha aya Delhi wui eina hanunghaira. BJP MLA bing Delhili Central akhokabingli kasamkaphangna. State li masāngla Popular Sorkar semhaora kachili ningkasang Centre kathānabingna tui mihaira da MLA bing china hānga kaji PTI paoli samphanga. BJP legislator Karam Shyamna Imphal Airport li paomibingli kahāng, athumna capital li kakapam chili BJP North East in charge Sambit Patra kala National General Secretary BL Santosh li khararchan kasā samphanga. New Delhi wui eina aya BJP MLAs Karam Shyam, Sapam Ranjan Singh, Heikham Dingo, Konthoujam Govindas kala Khumukcham Joykishan athum hanunga. MLA Karam Shyamna kahāng, khangasan chili party wui central leadership wui eina visible concern kala commitment theikhuiya. Khareliva, chān ngazek chi Popular Sorkar khuirāluishit khavai maram pāksāda mangazek sāmana. Kha ara Sambit Patra kala BL Santosh na maram chili ningkasang chitheihaira da hānga. Sapam Ranjan Singh na kahāng, athum kakā chi matailāk eina central kathānabing chili Manipur wui political kala security angaret hāngchithei khavai kala elected sorkar thakta khuirā khavai kakasengna. Khangasan chi positive sāya kala favourable outcome masāngla shokhaora da chihānda lei da hānga. Party akhokabingli samphang khavai BJP MLA 26 shikha Delhili camp sārāhaira kasāna. Pao athishurda Tatraha 10 thang Legislative Assembly Speaker Th Satyabrata Singh, former Chief Minister N Biren Singh, former Minister Thongam Biswajit, Yumkham Khemchand, Konthoujam Govindas kala Kh Ibomcha ashi tharuk BL Santosh li awui shimli vāsamphanga. Sorkar kathar hitharan semlākra kaji horzak kahai atam mamimana, kha ngasan kahai chiwui athishurda Manipurli Popular Sorkar masāngla khuirāhaora kaji shitsanga kaji MLA bing china phongshoka. Rajbari Building chi semkaluishit khavai kasāna da Manipur Sorkarna tharkhami shokhaira. Executive Engineer 1 Planning and Development Authority na chānpao mishoka kaji athishurda Rajbari Building chi zingkum 80 langhaira. 1949 mangāli kasem shim chi atam chāda repair makasāwui vang zakshilāk eina leihaowa da hānga. Shim chi dilapidated state eina declare sāda sorkarna restoration measures khuikhuina da hānga. Department of Arts and Cultural, Government of Manipur na kapo athishurda Infrastructure Development of Heritage Complex, Shillong kaji Detailed Project Report, DPR, semlaga North Eastern Council, NEC, Government of India li misanga ji. NEC na proposal chi yanglaga 2023 marangkachāng mayāmi kahaina da India Today North East na report sai. Tangkhulnao zangda Manipur wui IPS officer khanili Deputy Inspector General of Police ngapham kāmihaira. Indian Police Service Officer Ningshem Vashum kala Rakesh Balwal li Deputy Inspector General of Police, DIG, kāmihaira. Ngapham kākhamiwui chizi khami achahon tarik 8 thang Manipur sorkarna mishoka. Vashum eina Balwal li ngasoda IPS Ph Mahesh Narayan lila pro forma basis eina ngapham kāmiya. Promotion khami angarān angi rank piping ceremony Raj Bhavan Imphal li Governor na thānda khuikāhaira. Governor na officer khaniwui kathara rank parmida aniwui service ngapham kakā chitheihaira. Officer khani chili congratulate kasā eina ngasoda state kala nation li otram ngathāvāki kachili Governor na anili best wishes mihaira. ADGP Intelligence Ashutosh Kumar Sinha kala ADGP Law and Order Lungpheng Khailun la angrana ngei chili vāzanga. Officer Ningshem Vashumwui pheikar kakhuili Talui ramnaobingna ringkaphā phongshok haira. Deputy Inspector General of Police ngapham kakāwui vang Vashumli Talui Village Authority na congratulate kasā chānpao mishoka. Chānjam kapai pheikar kakhui hina ot pangda kasā dedication khamakunwui testament ngasāranu da DIG Ningshem Vashumli Talui Village Authority na khayākashi phongshoka. Kamjong District li PM Dhan Dhanya Krishi Yojana haophok haira. Ministry of Agricultural and Family Welfare wui azingli District Administration Kamjong na PM Dhan Dhanya Krishi Yojana officially launch sākhami angrana ngei Kamjong DC Office, Kamjong Headquarter li khuikāya. Angrana ngei chili Hanyo Rungsung, SDC Kamjong District li ngasoda DLOs, staff kala ramnaobing vāzanga. SDC Hanyo Rungsung na scheme chiwui maram hāngda low performing farmer bingwui productivity, sustainability li katom mikhavai kala financial reward mathāmei ngasakkhavai katom khami maram hāngchitheiya. Local na darkar kasā athishurda implement kasā scheme hi digital dashboard eina monitor sāya ji. Chili 117 key performance indicators, hayun loan dispersal kala storage usage hikathā hi yangsanga ji. Pradhan Mantri Dhan Dhanya Krishi Yojana hi Indian agricultural revolutionized sākhavai, farmer bingwui vang productive, sustainable and financially rewarding sāmikhavai semkhamina da hānga. PMDDKY na underperforming district shākhali rinda hayun makachung, tara katang kala resources khangachap apambingli mikzang khamiwui kasāna. Hiwui annual budget 24,000 crore kum tharuk, 2025 to 26 wui eina 2030 to 31 vāshungkhavai khangarānna da hānga. Saikora ngarumlaga lupā 1.44 lakh crore eina kasem scheme china 1.7 crore farmers li katom mira. Chi matailak eina small marginal farmers ngalei hectares khani malangla khalei India wui farming population 86% li rinda kasāna da hānga. Pao hi Kamjong DIO na khamina. Manipur sorkarna khayingrik khani khamhaira. Highly toxic chemical zanga da Relife kala Respifresh DR kaho khaying arik khani chi mayorpaimara da Drugs Control Department na chizimihaira. Ari khayor retailers, distributors kala pharmacies saikorali chizi khami shokta ari khani chi khayor thakta khamkhavai kala compliance report sākhavai hānghaira. Directorate of Health Service wui azingli Drugs Control Administration na chishat khamili cough syrup brand khani chili toxic sālāk kahai chemical zanghaowa da chi mayorkhavai kala masingkhavai yaruili public alert warning miya. Madhya Pradesh Government Drug Testing Laboratory wui report na confirm sākahai athishurda Gujarat li kasem cough syrup Relife kala Respifresh DR khanini chi diethylene glycol chi toxic industrial solvent da chiwui eina acute poisoning, kidney failure kala kathila shokpaiya da hānga. Khamkahai ari chi kachikathāna singhai kasā leiakha patient wuili diethylene glycol poisoning symptoms theikhavai ngasharlak eina yangkhavai healthcare providers bingli hānghaira. Manipur makānshokta pamda khalei internally displaced Thadobingwui vang third category haimikhavai Thadou Inpi Manipur na pohaira. Maram hiwui vang Thadou Inpi Manipur TIM na sorkarli memorandum misangluishit haira. Memorandum chi Union Home Minister Amit Shah, Manipur Governor Ajay Kumar Bhalla, Justice Retired Geeta Mittal, Chairperson of the Supreme Court Appointed Committee kala Chief Secretary Dr. Puneet Kumar Goel athumli miya ji. Kharam 2023 tuishotwui eina shim chihokahai under registered kala unassisted Thadou shimkhurbingli official acknowledgement mikhavai podalei. Tuishotwui eina displace sākahai kha sorkar relief camp kala Manipurli makapam Delhi, Guwahati, Shillong kala Bengaluru hikathā apam kateili leida khaleibingwui vang third category haimikhavai pohaira. TIM na kahāng, maram hiwui memorandum makha kachāng misanghairasai, kha official ngahānkā khami kala pheikar khuikhami maleithuwa. Displaced shimkhurbing chi state kala central relief la rehabilitation scheme li mazangthuwa da hānga. Manipur kanchokta shim masākasā aman katā ot masamkaphang ning sākazila kacham khangai ngaphangda okthui leiya da hāngsanga. Athumli IDPs third category eina machutmida displacement certificates mikhavai verification mechanism haophok khavai pohaira. Shillongli khalei historic Redland Building pheidāmi kahaili maringkaphā leihaira. Redland Building pheikatā chi Manipurwui political thotrinchānwui khamataiya akhum akha shimitmi khavai kasāna da former Law Minister Okram Joy Singh na hānghaira. Awui Kakwa shimli O Joy na kahāng, Redland Building sāda kahai chi ngaklāka kala mayākapai maningmana. Responsible kasābingli thakta machutkhuida tandi mikhavai pohaira. 1940s li kasem Redlands Building chi Maharaj Bhoja Chandra wui Shillong shimzun sāsāda apam chili Manipur Merger Agreement shoisaiya da thotrinchānli kasaka apam sāda khuiya. Apam chi Manipur sorkarwuili hanung khangasakli khamataiya ot ngarut khuikhamili kazang Okram Joy Singh na building chiwui shongza private wui eina state wui khangasā maram hāngchitheiya. 1980s li lupā 2 lakhs eina yorkaphokwui eina naoda ngalei chi Manipur government na reacquired sākakhuina. Chi samphang khavai kasāli atam chitharan Law Minister O Joy kala Arts and Cultural Department wui official eina legal representative zanga chi. Historic state asset sāda ngākkhui khavai athumna Meghalaya Chief Minister B.B. Liotto li shengkhuida property chi Manipurwuili hanung ngasaka chi. Building chi reacquired sākhavai da concerned department li chitharan Chief Minister aramawon sākahai Rishang Keishing na lupā lakh 10 deposit sai. Kha chi awui atamli makupsangrarthuwa da O Joy na hānga. Thotrinchānli aman kasaka ngasālala Redland chi mathāda mayangsangla rāhaowa da O Joy na maringkaphā phongshoka. 1990 wui eina 2021 alungli restoration maningakha renovation hotkhanā maleithuwa da hānga. Shim chi mapheidāranglakha Manipur sorkar kala state authorities li appeal tarākha sāda shim chi masāshimān ngasak khavai kala conservation ot haophok khavai pokahaina da hānga. Building chiwui aman kasak chitheida ngākmi khavai kapo former Union Minister Dr. R.K. Ranjan kala Manipuri Sahitya Parishad Meghalaya President Munish Ningthoujam anila memorandum misanga. Kha khikha manganāmithuwa da hānga. Otsak chi Manipurwui political glory li sabotage kasāna da O Joy na hānga. Historical kala political significance chiyākha khalei structure sāshimān khavai legal provision maleimana da O Joy na hānga. Otsak hi yangkharā mang maningmana, hi ithumwui state wui heritage li attack kasāna da O Joy na hānga. Shillongli Redland Building pheitā kahaiwui vang All Manipur Students Manipur, AMSU na inquiry demand sāhaira. Otshot chiwui vang full investigation sākhami poda demolition chi khipāna katharan kakaso khala kala khiwui vang khala phāshok khavai transparent inquiry pohaira. Kala heritage protection procedures shuran mashur khala ngahānhaira. Shim chi rida leikasā chi thāda thakta semkāmiluishit khavai pohaira. Protection wui vang state maningakha national level li apam chi heritage monument sāda officially declare sāmi khavai pohaira. Kala demolition chili Meghalaya sorkarna sharuk kakhui leiakha hāngchithei khavai pohaira. Original apam chili masāzila Manipur Bhavan semra da tui mikahai chi khayāshi khavai khi pheikar khuirā khala kaji hāngchitheimi khavai Manipur sorkarli demand sāhaira. Apam chiwui maramli tuitak katā saikorali local Manipuri resident, historian, heritage expert kala civil society groups li hosang khavai hānghaira. Apam chi yangsang khavai Heritage Monitoring Committee semkhami pohaira. North East li cultural kala historical landmark ngākmi khavai ain malingmei pohaira. Meghalaya CM Conrad Sangma na kahāng thākha building pheikatā chi Meghalaya sorkarna chizi khami maleimana. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipur Popular Sorkar semkhangai ning chitheihaira da BJP MLA bingna kachihān phongshok haira. Rajbari building pheida kahaili makhamayā phongshok haira. Semkaluishit khavai kasāna da Manipur sorkarna hānghaira. IPS officer Ningshem Vashumli Deputy Inspector General of Police ngapham kāmihaira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamei zimiksho sāseranu.